Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. An aerouant. Ar dud mignon ker, diskouezet vo deoc'h diouzhtu. Benn ar fin, benn ar fin. Abaoe keit all. Intronezed hag aotrourien, diskouezet e vo deoc'h evit ar wech kentañ va ijinadenn nevesañ otomatek hag emloc'h hag emgempenn ar suner lastez pneumatek hag an ervangounell sunañ ouzhpenn da se. Souezhus-se n'eus ket bet reuz bras ganti c'hoazh. C'hwezhet vez war ar bountoun a grede Allah. Perak a zo da dreuz amañ, Darcy? Sellomp 'ta. Un draig da renkañ, nemet Sioul eta. Ar stal zo ganeoc'h. Oh, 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 arzet an dra, just Oh! Rit ket biloù war dit-mañ an traoù em dalc'h. Ar wech-mañ eo d'ar hini o rebell ganti. Marteze e vefe mat din adwelet ar steuñv. Re zo re! Aet on tremen fae ha skuizh gant e ijinadennoù toull, Archibald. Ar c'hemiour n'eus bet un tammig kudenn. Sur on ar wech a zeu ne vo ket. Ar wech a zeu? Penaos 'ta ar wech a zeu? Surentez hon aberzhidi gaer, hon annezidi gaer, zo lakaet en arvar bras. Ouzhpenn on bet lakaet hanter-sot. Ar duk! Goût a rit a-walc'h eo ar c'himiour un ijiner meur ha gwir eo techet eo d'ar mat da vont re bell. Dleout a rafer goulenn digantañ ijinañ un dra bennak bihan-tre, hein? Da skouer? N'ouzon dare, me. Un diñs, un distoufer, fin forzh petra a vefe munut-munut ha na servij ket da galz a dra. Oh, poan benn 'm eus adarre. Oh, ma, gra 'vel ma po c'hoant, met arz anezhañ, mar plij ganit. Ah, ar c'himioù! Chug kraou koko ivez. Mat eo evit distanañ. Lardin, lardin ar c'himioù. Perak klaskas atav ijinañ traoù divent ha dañjerus-tre? N'eo ket an dra evit ar pezh a fell din lâret. Perak ne fell ket dit lezel an traoù evel m'emaint? N'on ket evit mirout d'en ober, pa zihunan diouzh ar mintin em c'houlennan dalc'hmat. Petra nevez 'maon vont da ijinañ c'hoazh? Un doare kleñved eo 'benn ar fin, n'eo ket? Un ijiner a c'hall sevel traoù, traoù dreist ha bihan-tre. Ya, sur a-walc'h, traoù munut rebik, zoken. Dres an dra eo da skouer en elektronik zo pechoù bihan ha dedennus-meurbet eo. Un den beldout gant skiant-prenet a rankfe talañ ouzh savidigezh traoù talvoudus, talvoudus ha munut-munut. Ya, traoù munut. Perak ne ijinfes ket da skouer Hey Diwall dañjerus eo! Perak ne ijinfes ket un taol-kraoñ? Un taol-kraoñ? Ha ma ijinfen un taol-kraoñ otomatek pe memes elektronek? Ya, ha perak vefe ket niverennel? An dra-se zo er mennozh eus ar c'hentañ c'had. Dreist! Dispar! Ar c'himiour meur zo vont da ijinañ torkraoñ an dazont! Ah, hiziv. Dalc'hmat ar c'himiour! Ar wech-mañ mont vont da ziskouez dezho un dra n'int ket prest d'ankouaat! Mat Deomp da blestriñ bremañ. Ata, Archibald, penaos e ya an traoù en-dro? Deuet on a-benn, Arc'hduk. Gall a rit bezañ sur ne vo ket direnket annezidi hor c'hêr gant ijinadenn nevez ar c'himiour. Pa soñj an Arduk, gwelet a voc'h 'vit an arvest fenoz? Klevet 'm eus lâret e oa un tammig skrijus, n'eo ket? Tout ar pezh a ouzon e anv ar pezh-c'hoari. Ar ramz. Ramz a zo oh, ma pourmen war an enezenn. N'eo ket gwir, ne ya ket re vat ganin, me gred. Oh. Archibald, mignon ker Aros, oh, he, Lok-Malo zo en arvar. Goût a rez petra peus d'ober, 'ta? Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Amañ, mont o vont. Petra eo ar ramz-se neuze? N'eo ket ul labous, nag ur c'harr-nij, nag ur marc'h-houarn, nag ur barrad gwall-amzer. Divoas a-walc'h eo an dra-se. En em c'houlenn a ran petra soñjo broc'h martolod eus an dra-se. Ken bras hag an drailh. Hag ouzhpenn, n'hallan ket mont da besketa ken bremañ. Ret eo din chom 'bar gêr ha gwarizi Rozenn. Degouezhet eo mare an emgann. Oh, e oan skrijus. Neuze on e-kreiz ar c'hamp. Digarez ac'hanon 'ta, broc'h eostig, met oc'h en em c'houlenn e oan ha ne oa ket te ramz Lokmalo. Ah, evel-just, me an ivez. Peus ket gwelet war leze? Oh, n'eo ket ar pezh-c'hoari a lâran, met traoù all. Archibald gaezh, dav dit goût. Estreget va fezh-c'hoari kerse zo ganin n'eus netra all dedennus 'vidin. Treset 'm eus poltred ar ramz. Sell 'ta ouzh an embannadenn da zont. Un aerouant o redek dre ar vro. Lennit kazetenn Lokmalo ha dijoloit atersadenn Arc'hduc. Lennit kazetenn Lokmalo. Ha ma yafen da welet ma mignon ar c'himiour. Ah, te Archibald, petra fell dit? Nitra, nitra tout. C'hoant 'oa dont d'ober un tamm tro da gaozeal. Neuze, lâr din, penaos 'mañ kont gant da dor kraoñ? Ne chom nemet traoùigoù c'hoazh da cheñch, prest 'vo warc'hoazh. Kenavo neuze. Hey! Pebezh degemer 'm eus bet! Eus pelec'h e c'hall ar ramz-se dont? Sell enta, petra zo 'ba ma levr roudoù ha merkoù? Bronneged, kezeg-houarn N'eus netra. Kevrinus a-walc'h eo an afer-se. Oh. Prest evit an taol-esa? Waouh! Deuet eo ganin! Un ijiner dreist on! Deiz d'hor kraoñ torr ar gaonenn goko! Deus war hent a-beuz! Ya, an dra-se zo er gwir d'hor kraoñ! Ha bremañ, un tammig buan. Eh, unan war un dro! Mont a ra da zont! Yes ket! Yes ket! Yes ket war-zu ar gêr! Yes ket! Yes ket! Pebezh mintinvezh sioul! Yes ket! Yes ket! Yes ket! Yes ket! Ur ramz zo testris ma liorzh! Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h! Oh, aze! Gwelet a ran anezhañ! Ar wech-mañ e rankimp ober ur sapre taol. N'eus ket amzer da goll. Deus amañ 'ta ramz an ifern! Ma gwaz, ma faper, pebezh distruj! N'eo ket gwir mont a ra war-zu an opera. Piv zo o skeiñ ouzh an nor-dal? N'eo ket amañ met en ur pezh all. Ah, stag en brein, savet out bet ganin, sentiñ a rankez. Paket e vi ganin, mod pe vod. Arz, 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 arz! Sentiñ a rez 'benn ar fin. Ah, chom fur! Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Gwelet vo gant piv e yelo ar maout aerouant brein daonet. Hey, hey, oh, Arthur, hey, hey, laosk ac'hanomp da vont. Laosk, laosk ac'hanomp 'ta aerouant lous brein. Un dra bennak zo ret a-dreuz amañ 'barzh. Dalc'h mat, Archibald. Lakaomp an dra amañ. Graet eo. Hey, oh, hey, hey, ar Arthur. klask ac'hanot. Ar c'harr-samm. Lamm, Arc'himio, lamm! Ur bailh a vont en tu bennak, sur war int! Ah! Ah! Oh, ah! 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 Oh! Archibald, savetet peus va buhez. Deus ganin, va mignon. Ganin 'maout dija, 'm eus aon. Oh, pebezh distruj! Pa'z oc'h traoù ken dispar drailhet eo bet penn-da-benn! Ur rudennig a zo gant boest an tizhoù. Va c'hlikadurioù zo bet dismantret. Va faourkaezh Erwan zo bet drailhet. Ha petra lârfet ma falmezeg? Ha ma gwask. Ha ma skolidi! Ma paourkaezh tulipez. Ha ma fesked. Gouzout a ouien, gouzout a ouien. Me ouie had vefe bet echu d'an traoù en distruj. Gortozit, mignoned. Deuet eo ur mennozh din evit renkañ tout an traoù. Penaos, intronezed hag aotrouien? Em eus an enor bras da ginnig deoc'h un arvest teknologel dibar n'eus ket bet biskoazh, ha leurennet gant Archimio. C'hoariet gant Roc'h Eostig er pezh anvet an aerouant mekanek. Brav! Ya, dres an dra-se. Pa ma fizin ar c'hefridi-se en Archibald, 'moa santet diouzhtu e c'hellfe an dra-se degas traoù mat da annezidi an enezenn.